E vòstre grand-paire, vo'n rapelatz? Le grand-paire, me rapèlo a pena, eh. Le paire de ma maire. Cossí s'apelava aquel? Me rapèlo pas. E sai que me rapèlo qu'èra a l'espital, a Belpech. Èra a l'espital, èra vièlh tanben. Oh, èra vièlh. Oh, èra, ara, per ara, auriá 150 ans. Èra vièlh. Vos rapelatz pas cossí s'apelava? Oh, non, me rapèlo pas. Me rapèlo pas. Non, me rapèlo pas. Me rapèlo qu'èra vièlh, qu'ei vengut nos véder, nosautres qu'èrem mainatges, èrem mainatges que aviam 7 o 8 ans. Ei vengut nos véder a Fanjaus. Ei vengut nos véder a Fanjaus. Perque veniá véser sa filha, comprenes? Veniá véser sa filha. E venguèt de Belpech nos véser. E me rapèlo, me rapèlo que nos portèc un tròç de pan. De pan blanc, de pan de boulangèrs. Oh, un tròç de pan. Portava aquò jol braç, e èra content de nos véser, de mainatges de sa filha, comprenes? E èrem dejà tres. Me rapèlo de la maire, de la maire de mon paire. La maire de mon paire, me rapèlo. Cossí s'apelava? Que morisquèc. Vo'n rapelatz pas? S'apelava Marguerite. Codèrc. Codèrc. Marguerite Codèrc. En fa de monde tot aquò, eh? Aquelis benlèu qu'avián conescut el Napoleon, eh? Aquelis. Ah, oh. Devián aver conescut Napoleon. Oh, l'an conescut. Mon paire l'a conescut. Aviá fait la guèrra, benlèu, amb Napoleon. Oh, le fraire de mon paire èra mon pairin. Aquel l'aviá fait, la guèrra de 70. L'aviá fait. Aquel i es estat a la guèrra de 70. Se'n tirèc coma cal. Eh? Se'n tirèc coma cal. Oh, se'n tirèc plan. Eh ben, va plan. Se'n tirèc plan, mès i aviá la misèra. Las misèras èran pertot. Èran en Alemanha, èran pertot. Cossí s'apelava vòstre paire? Mon paire? Mon paire s'apelava Paul. Paul. Paul, Paul. Jean Paul s'apelava. Jean Paul. E vòstra maire? Ma maire, tanben, i a un pauc qu'es mòrta tanben. Mès le paire es pas mòrt vièlh. Es mòrt a 79 ans. 79 ans aviá. E la maire es mòrta a mens de 10 ans après, o lèu mai. Es mòrta, es enterrada a Trebes. E el es enterrat a l'Òbra. A? A l'Òbra. Ont es aquò? Aicí Trebes e aval a l'Òbra. Sus la mèma rota. per Llac, per Llac Minervois, e ben, i tòca tanben. Per Llac Minervois e le canton. E mon paire ei mòrt aquí, enterrat aquí. E vòstra maire, cossí s'apelava? Brigitte. Brigitte? Brigitte. Brigitte. E de son nom de filha? Oh, Virginie, Brigitte. Non, mès son nom de filha. Oh, lo son nom, aquò. Mès s'apelava Codèrc. Ah, ben, ò. Mès avant de s'apelar Codèrc, cossí s'apelava? Ah. Avant de se maridar. Avant de se maridar, ò, ben, me rapèlo pas, ò, ieu. Me rapèlo pas. Me rapèlo que, alavetz, èran a Belpèch. Èran nascuts a Belpèch. Mon paire e mai sa femna, e ben, èran nascuts a Belpèch. Me rapèlo que i aviá un tipe que fasiá le cortièr, le marchand de vin, e fasiá tot çò que voliá, mès i telefonava, telefonava, ò, disiá, le telefòn, le telefòn. E le monde va volián pas creire. E portant, le tipe se servissiá. Ò, mès ara ei mòrt. Èra marchand de vin? Èra lo marchand de vin, èra le cortièr, le que fasiá la comission de vin. La comission, alòrs, coma se tu aviás 50 ectòs de vin, le vendiás, le cortièr te le crompava. Le cortièr te le crompava e le vendiá. N'i aviá un que venguèc a Limós, de Limós, venguèc a la Molhaca, e d'aquò le vin, i prenguèc l'echantilhon, e après, i prenguèc tot le vin. I prenguèc tot le, me vòli que èra plan. E que vos voliá demandar a prepaus, me rapèli pas si vos ai dit. Vegèri un còp sus la rota cap a per Lauraguèl, cap a Vilasavarí, pensi, cap a Pruia. Una bòrda que s'apèla Domaine de Coudert. Oh. E ben, de parents de mius, aquò, de parents mius. Ah, ò? Ò. Es un cosin, o qué? Son de cosins, de cosins de mon paire, vòli dire, èran plan parents amb son paire. Jo me rapèli de son paire, del Coudert. Cossí se fa que son aquí, aquel monde? Aquel monde, te vau dire coma s'es passat aquò. Le filh, donc, èra del mème atge, à peu près. Èra òme d'afars aicí, a Calhau. C'est monsieur de la, cossí s'apelava? Monsieur Lavòuta. Monsieur Lavòuta. E ben, de Calhau. E ben, èra vengut aquí òme d'afars. E demorava a Aussans, al ran de Fanjaus, per dessús Fanjaus aquí, i a un vièlh vilatge apelon Aussans. E ben, i demorava aquí, e del Coudert, que fasiá cafè aquí, me rapèlo plan, ieu i son estat. E après, morisquèc aquel òme. Anèron òme d'afars aval, e ben, apèi, al retorn, crompèron aquela bòrda. Crompèron aquela bòrda qu'es sus la rota aquí. Deviá aver ganhat d'argent, alavetz. E pensa-te que aviá ganhat d'argent, n'aviá ganhat. crompèc aquera bòrda. Èra le filh del cosin de mon paire. E diu, èra lo bèl-cosin amb ieu, mès èra de Pulenc, comprenètz? Un segond cosin. Segond cosin o tresen, me sai pas. E ara, qui es que i a? Sabètz pas. E ara, sai pas cossí, belèu es mòrt, o sai pas. O siá de mainatges, o coma aquò, es segur, per dire. Es pas aquela bòrda que s'apelava le Cravit? Le Cravit, ò. Ah. Le Cravit, abans que la crompe. Ò, l'ancien patron. L'ancien patron, aquí èra le Cravit qu'apelavan. La bòrda s'apelava le Cravit. E perqué s'apelava le Cravit? Eh? Perqué? Atal? Ò, lo son nom que i an donat. E me rapèli quand nosautres i èrem aquí a Prolho, i aviá un òme qu'èra un parent, coma un parent amb ieu. E aquel fasiá el marchand de pastura. Aviá ganhat d'argent tanben. Jo pense que i aviá una granda ostatge, i aviá una granda bòrda aquí. E aviá d'argent aquel òme, mas e le parent, qu'èra parent amb ieu. Èra un parent, mès èra pas un parent pròche. Èra un parent de, sai pas cossí. Èra sortit de Gramasia, de Gramasia. Sas pas ont es Gramasia, tu? Es pròche de Belvese, pròche de Belvese, Gramasia, pròche de Belvese, pròche de Calhau. Èra sortit d'aquí. Pas que n'avètz de parents encara per aquí, benlèu? Nosautres ara, i a pas degús que pòsque parlar. Son toti mòrts, coma mon paire ja es mòrt, i a de temps, coma, de temps, ja, quand i a mai de 50 ans, i a mai de 50 ans. E caliá trabalhar tot le jorn? E tot le jorn trabalhar, que a pena t'i vejós, a pena t'i vejós, que te caliá èsser rendut al trabalh. E i aviá pas cap de dimenge, benlèu, eh? Les dimenges son rares. E les congèts? Cap de congèt, de pas res. Cap de congèt, de pas res. Vos caliá trabalhar tot l'an? Tot l'an. Tot l'an per 100 francs. Mès res que 100 francs aviatz? Deviatz aver de viu, de pastura, non? O de blat. De blat. De blat, nos balhavan tant mens que podián. N'i aviá, dins darnièra ara, que ganhavan 10 sacs de blat. 10 sacs, èra polit. 10 sacs. Un òme, 10 sacs. Un òme, dos òmes ganhavan 20 sacs de blat. Tres òmes ganhavan 30 sacs de blat. Atal rai. Mès alavetz, quand ieu èri jove, qu'èri pas alavetz al trabalh, perque èri tròp jove. E me rapèlo quand mème, ganhavan sièis sacs, ne ganhavan sièis sacs de blat. Aitot. E n'aviás pas pro per manjar. Vos caliá far le pan, alavetz? E Les sièis sacs de blat podián pas acabar de l'annada. E t'aviá moien de te donar qualque bocin de milh, sabes? E bon, mièg sac de milh, coma aquò, per far milhàs, coma aquò. Dins le temps que me rapèli ieu, nos fasián trabalhar per segar, segavan, disián, sans vin. Sans vin. Oh, e quand caliá segar sans vin, èra penible. E sans aiga, tanben? Eh? Sans aiga? Sans aiga, rai. D'aiga i mancava pas, mès de vin e de manjar, n'i aviá que èran noirits, mès n'i aviá que n'èran pas noirits. E ieu qu'ai segat a Brolha, sans beure de vin, ai segat. E copar las pasturas sans nos balhar de vin. E portant n'avián. E cossí se fasiá aquò que ne donavan pas de vin? E perque èran de manjucs, t'auràn escanat. Auràn escanat le monde, e t'auràn pas jamai donat res. Ara, urosament que se fa pas pus atal, eh? Oh, ara, ara, ara ganhan d'argent, ara, le monde ganhan d'argent, ara. E ambe l'argent que ganhan, pòdon crompar de vin e mai de pan. Quant ganhàvetz, vos? Oh, oh, ganhàvem, ganhàvem 100 francs dins tota l'annada. 100 francs per an? 100 francs per an. E fasiá pas l'òrt, eh? Eh, fasiá pas gaire, eh? Oh. E apèi, pendent la guèrra, cossí se passava? Pendent la guèrra, aval, dins le País Bas, aval, aviam tres balas de farina. Pas tròp, tres balas èra pas tròp, sabes? Per òme, per òme, s'èretz dos, s'èretz tres, e aviam tres sacs de blat, tres sacs de farina, tres balas de farina, tres balas de farina que te representava, alavetz, la bala de farina te representava 122 quilòs. De pan? De farina. 122? 122 quilòs. De bala de 122 quilòs. 122 quilòs, fasiá un pauc de long. Tres balas. Tres balas, anava luènh. Se podiá passar l'annada, non, amb aquò? Oh, oh, que se manjavan pas tot çò que volián. Oh, oh, èra tot just, s'aviá de pan, èra plan tot just. Quand el pastais, aquelas balas de farina, èra plan tot just, se passava l'annada, perque èra plan just. Mès fasent le milhàs o atal, t'adobas. Sabes? Donc, les autres còps, patissián talent. E le pan, vos le caliá far? E le pan, le fasián. Le pastavan, puèi le fasián mòler, e la farina, le pastavan. Pastavan le blat, pastavan le milh, le milh, les autres còps manjavan de milh. De milhàs? De milhàs, de milh, de milh, de pan de milh, de pan de milh, de tonha qu'apelavan. De tonha? De tonha. Oh, oh, oh. La tonha, malurós. Èra bon? Ò, qu'èra pas bon. Rude, le pan de milh, rude. Le pan de milh, rude e pesant. Un bocin de pan coma aquò, te rassasiava, l'estomac èra plen, e pesant. Mès apèi quand mème s'adobèc, non, quand venguères pus grand? E apèi quand venguère a Lauraguèla, quand èri a Lauraguèla, tocàvem 20 sacs de blat. Amb mon paire, 20 sacs de blat tocàvem. Mès manjàvem alavetz. Alavetz manjàvem. Mès autrament, anàvem palejar, anàvem palejar la tèrra per far de milh, per pastar, per aver una abondança de milh, per pastar, per far de farina. Ò, alavetz se passava mal, eh. Quand èri jove que aviás pas pro de qué, de farina o de milh o de blat, te caliá anar empruntar, te caliá anar empruntar un sac, l'empruntaves. E apèi le caliá rendre quand mème. E apèi le caliá rendre, le caliá rendre, e le que podiá pas le rendre. Garda-le. Li fasiás pèrdre. E le regardaves pas pus. Ieu, ben. Ò, macarèl, o compreni. Ò, ieu. Una misèra, ò, una misèra. Mès aviá pas un òrt? Un òrt, un òrt, un òrt, aviá un òrt, mès bon, que siá, un òrt. Un òrt. E podiá far de mongetas, de peses, de patanas. Ò, ja m'a fach jorn, ja m'a fach jorn, mès n'i aviá que n'avián pas. N'i aviá que n'avián pas. N'i aviá qu'avián pas mème un òrt. Un òme aviá pas un òrt. Aviá un bocin de tèrra, coma, boscó coma aiçò. Parce que c'est pas grand causa. Si fasiás un sac de patanas, que levèsses un sac de patanas, o dos, èra pas grand causa tanpauc. E las familhas que èran nombrosas, que èran cinc o sièis mainatges, se manjavan le pan e las patanas e las favas. Ò, en aquela epòca, anava pas plan. E après la guèrra, anguèt milhor, non? Après la guèrra, après la guèrra anava plan. Anava plan. Se tocava d'argent, pas plan, pas lo colòs, mès, enfin, tocava d'argent. Pro per viure. Tocava d'argent, tocava. Tocava, se supòsi, 300 o 400 francs separats. E alavetz, aquò anava milhor. Crompaves çò que voliás. E mès alavetz, quand te parli ieu, i aviá pas res. E pr'aquò, son pas toti mòrts. Les qu'an viscut en aquela epòca son pas toti mòrts. Es que n'avián quand mèmes a manjar. Non, Ò, aqueles que te parli ieu, totis son mòrts, i a de temps d'aquò, sabes. I a de temps d'aquò, i a mai de 100 ans. Ò. En la guèrra de 70. Totis les que son perits per la guèrra de 70. Ò, ieu pas grand causa que passa, eh. Belèu que son milhor mòrti de talent que de la guèrra. Eh? La guèrra. La guèrra a fait bèl de malurs, mès a pas contentat le pòble, le monde. Ieu ai tres o quatre mainatges, e ben, podiás pas les noirir. Aviás pas un cap per noirir. Deu èstre malerós, aquò, eh? Oh, la misèra. E a durat, eh? Oh, a durat aquò. Mème de carretas, i aviá pas. Tot aquò, va portavan sus l'esquina, le molinièr, t'i fotiá un sac boissat sus l'esquina, e allez, e fasiá tirar. Fasiá tirar al molin. Èra, i aviá pas de carretas. Aquelas carretas, ieu me rapèli que, quand èri a Belpèch, aval, i aviá pas de carretas, i aviá pas un chaval que menava una carreta, i aviá pas. Anavan amb el bast, sus l'ase, que cargavan un chaval o un ase, n'impòrta. E ieu me rapèli plan, quand anavan, coma d'aicí, me supòsi, a Campanha, aval, e t'i fotián aquí un sac, mièg sac, un cinquième, sus l'ase, un pauc de cada costat, e voilà, e tira, la bèstia te portava aquò. Oh. Oh, es que me rapèlo pas, aquò, ieu, quand èri jove. Oh. I aviá pas de carretas. Dins le temps que ieu me parli, que te parli, ieu qu'aviá, alavetz, èrem sus la rota, e vesiam passar las carretas, de fòrtas carretas. Mès èra rare, aquò. Que ieu ai vist, qu'ai vist ieu, sus las rotas, una carreta, una fòrta carreta que te portava 50 sacs de blat. Oh, i a que 50 sacs, res, e las portavan. E ont es que le portavan, aquel blat? Le portavan al molin per far farina, e la distribuavan. Èra le molin de l'Èrs, aquò, non? Le molin de l'aiga. De l'aiga? Oh, l'aiga, le fasiá marchar. Non, mès s'apelava pas le molin de l'Èrs? L'Èrs, l'Èrs s'apelava. Que l'òme èra milionari, èra, sap tot çò que, teniá tota la plana, voilà, a Belpèch, a Maseros, Sabardi, tot, tota la, e ben, la distribuava, non? La vendiá, le molinièr vendiá la farina, coma. Anavan a Narbona, a Carcassona, enfin, dins les grands vilatges, coma aquò, e i anavan le portar. La distribuavan. I anavan amb la carreta? I anavan amb la carreta, d'ont podián i anar. Ara, Carcassona es estat totjorn, la distribuavan. Per anar de Belpèch a Fanjaus, de Belpèch a Fanjaus, aquí i anava, aquí pausava. Pausava, e E alavetz, va distribuir pels vilatges, a Brama, o al Vilar, o dins les vilatges que. Ieu quand... Vos que aviatz una lampa a petròl abans, non? Ò, aviam un calelh e d'òli, d'òli aule, qu'apelavan. Aule? D'òli aule, d'òli qu'èra pas bon, qu'èra per manjar. D'òli. Exprès, per una lampa. E per una lampa, per un lum. Aviam un lum coma aquò, e un bèc aquí, l'autre aquí, l'autre aquí, enfin, i aviá quatre o cinc bècs, e i aviá lo reservuèr aicí, i metiam d'òli, e aquò fasiá marchar la lumièra. Ah, aquò ja, per exemple. Deviá pas tròp esclairar, eh? Esclairava pas plan. Esclairava pas plan. E apèi, e mai que deviá fumar. Apèi venguèron que i aviá le petròl. Après le petròl, aviam l'essença. L'essença, de braves còps se brutlavan, que sabiam pas se'n servir. Le monde se brutlavan, se brutlavan. E i fotián le fuòc pertot, se brutlavan, eles. Te caliá mefisar, alavetz. Ieu, le petròl, l'essença, aquò fasiá l'essença, aviá un lum, coma de la candela aquí, e amb un capèl blanc, coma aquò, e alavetz aquí, fasiá lum, fasiá lum alavetz. Naturalament, quand te caliá marchar amb la lantèrna, una lantèrna, qu'encara i a, que n'aviam, i a pas plan que n'aviam. E ben, anavan dins les estables, anavan amb la lantèrna, pasturar las bèstias. Te caliá una lantèrna, pas d'electricitat. Mès a l'estable, ieu ai marchat amb la lantèrna, montar de naut al palhèr amb la lantèrna, e anar pasturar las bèstias amb la lantèrna. Aviam pas electricitat. Oh! Ieu me son servit de la lantèrna per anar a l'estable, per anar al palhèr de naut, donar de manjar a las bèstias. E ben, amb la lantèrna. E cossí? Vesiás pas grand causa amb la lantèrna, eh? Sabes çò qu'es una lantèrna? Oh, va sai, va sai. E alavetz, aviá quatre carrèus. Oh. Un chic d'òli dedins, de petròli, non? E emploiavas d'aquel òli, d'aquel òli, d'aquel òli aule qu'apelavan, òli aule. E mès amb l'essença marchava plan. Oh, ai esclairat, es que esclairava pro plan. E ben, aquò emploiàvem dins la lantèrna. E dins la lantèrna i fotiá, diviás quicòm coma aquò. E metiás aquí l'òli, e voilà, e marchava coma aquò. E esclairava, esclairava coma una vièlha lantèrna, coma dison. E cossí venguèc l'electricitat a Lauraguèl? A Lauraguèl, i venguèt de Limós. Venguèt de Limós, un mossur, un grand sabent, que menèc l'electricitat, fasquèt venir l'electricitat per las rotas, per totas las rotas que i a al vilatge, o coma aquò, o alavetz. Mès aquò èra abans la guèrra, o tot just abans la guèrra, eh. Oh. Abans la guèrra, quina, de 14? Abans la guèrra de 14, oh. Abans la guèrra de 14. E ben, i la metèron toti per las rotas, des potèus e tot aquí, anava plan. Mès a las bòrdas, coma èrem nosautres aquí a Lauraguèl, quand i venguèrem, èrem a la bòrda. Demorèrem de Locatan coma aquò. E ben, i aviá pas d'electricitat. A Lauraguèl, les qu'avián la moneda, les qu'avián, n'i a qu'avián d'argent, e ben, avián le telefòn, avián l'electricitat, mès les que n'avián pas, les qu'avián pas de sonalha, avián pas d'electricitat. Deviá costar car per se la far metre, eh? Eh? Deviá costar car, disi, per se la far metre, l'electricitat. Oh, caliá. L'electricitat a servit. Ara, l'electricitat n'i a pertot. Pertot i a d'electricitat, ara. Mès abans, a la Bolhaca n'i aviá pas d'electricitat. N'i aviá pas. N'i a agut que, quand ja, me rapèli plan, ieu, qu'i anàvem pressar, qu'aviam pas cap de lum. Aviam que una lantèrna per nos condesir, per aquí, per la cava, pertot per aquí. Mès aviam una lantèrna, mès aviam pas electricitat. Ara l'electricitat, ara. Pertot, pertot l'electricitat. E i metèt de temps a véner l'electricitat a Lauraguèl? A Lauraguèl, quand ieu i èri encara, i aviá de monde que n'avián pas l'electricitat, n'avián pas. Quora? Quand ieu me'n son anat, ieu, a Lauraguèl, e ben, i aviá plan de monde qu'avián pas l'electricitat a l'ostal. A quina epòca èra aquò? Oh, èra abans la guèrra. Abans la guèrra. Oh, n'i aviá plan que n'avián pas de lum. E l'aviatz, vos? E vos? Ieu l'aviái pas. Non? Non. E les primièrs còps qu'avètz vist l'electricitat, cossí se passèc aquò? L'electricitat? E mai que m'avètz dit, me rapèli qu'i aviá de monde que se demandavan çò qu'èra, tots aqueles piquets que metián aquí sus las rotas. E ò. E? Ò. Çò que fasián, que le monde, les mainatges que montavan pels potèus, se tombavan, se fotián, s'electriciavan. Se fotián cap a le potèu. S'èra pas reglat, se mancava pas gaire. E n'i aviá que arribava aquò? Eh? N'arribèc aquò de mainatges? Oh, oh. Montavan pels potèus, montavan pels potèus, e s'i colhonavan. E ara marcha autrament, ara. Se devián pas colhonar dos còps, quand mèmes, eh? Ara marcha autrament. Le monde. Demandava le monde, sabes que mancava de monde en America, mai en Anglatèrra. D'aicí, i son estats amont. I anavan, e voilà, manjavan. Vos i caliá anar, vos? E mès aviam pas l'adreça de Canaro, ara an totas las adreças de tot. Tot le monde es content. Oh. Vos èra calgut anar, vos, en America? Eh? Perqué i ètz pas anat? Ieu? Oh, oh, oh. M'auràn pres, auràn pres. I a le bèl-fraire de Salsà, le bèl-fraire de Salsà, i es anat en America. I es estat. Es tornat? I a pas ara. Oh, i a un pauc qu'es mòrt. Mès mòrt en America o aicí? Oh, es mòrt aicí. Mès es tornat. Oh, es tornat. Tornèc, tornèc amb jo 40 o 45 ans. Tornèc. I anguèc que per trabalhar? I anguèc per trabalhar. E per ganhar d'argent, tanben, eh? Oh, ganhava d'argent. Monde que sabián pas legir, ni parlar, ni escriure, ni parlar. E alavetz, e ben, quand soi jo, me rapèli ieu que quand aviá, quand èra en Aprolha aval, venguèc un mandat d'argent d'en America, 30 000 francs. 30 000 francs. Toquèc 30 000 francs, que i èra pas estat, ne i èra estat la familha, i èra estat, i èra estat, benlèu èra mòrt, jo o sai pas. E alavetz, i èra estat, e ben, aqueles 30 000 francs i venguèron d'en America. Deviá far d'argent, aquò, 30 000 francs, eh? Oh, mas non parlar de 30 000 francs, eh? Parlar de 30 000 francs, eh?